cœur, de la fureur des bruits battus de la musique et de la voix. Au cœur, brisé éternellement et recommençant le commencement. À la voix, la plus douce des caresses, des symphonies à l'infini, de l'amour incompréhensible à l'individu indéfini. À la nuée, des femmes nues qui m'est accourue à la fin de mes rides d'œil amis, quand l'impression impressionne l'automne après l'espace-temps. En face de la danse du solitaire de l'hiver des caresses, ma paresse ne cessera plus et j'accourrai pour essouffler la façon d'ouvrir la dérision du désir. Quand l'avenir long coupe les corps incorporés, à la plaie douce et chaude du désir d'une femme, quand mon âme de flamme, des bleus et de feu, de toutes les couleurs, s'accouple sans peine aux gestes souples de l'amour des couples. J'ai perdu, je nage nu, je n'ai plus de vie, je n'ai plus de regard. Je suis en retard pour dévorer les brouillards de la symphonie des frôlements du temps présent. Avant que mon humeur siffle sur la fureur, de délivrer la douleur fausse, de vivre sans peur, sans odeur de mensonge, sans songe de malheur. Mon carrosse arrive à l'heure prévue par l'organisateur. L'organisatrice, c'est actrice de mes bonheurs, de mes malheurs. Quand l'amour battra, avec le même rythme que tous les tambours ésotériques de la planète, ma quête te parlera. Et parfois, au bout de mes ailes d'albatros symphonique, tu ne pourras pas faire autrement que de te rappeler de moi et de regretter toujours d'avoir abandonné mon amour et ma fidélité d'albatros. Et c'est atroce, féroce et parfait. Sarah, comme toi, parfaite. Mais à travers vies et tempêtes, licorne, je te retrouverai. Lorsque tu ne seras plus que faite, chant d'amour, énergie et félicité. Je suis plus vieux que tous les soleils que tu ne pourras jamais croiser. Je suis plus vieux que le temps que tu crois passer. Je te vois toujours. Je suis de l'amour. Depuis toi, mon amour. L'amitié ne s'ébauche ni dans le besoin, ni dans le malheur. Elles ne sont pas vraiment pénibles. Les fameuses conditions de vie difficiles qui, d'après ce que nous conte la littérature, sont la base nécessaire au développement de l'amitié. Car si le malheur et le besoin ont pu consolider ou susciter l'amitié entre les gens, cela veut tout simplement dire qu'il ne s'agissait ni d'un besoin extrême, ni d'un grand malheur. Un chagrin n'est pas vraiment aigu ni profond si on peut le partager avec des amis. Quand on est véritablement dans le besoin, on ne connaît que la propre forteresse de son âme et de son corps. Et on voit se dessiner les limites de ses possibilités, de son endurance physique et de sa force morale. Nous comprenions tous que nous ne pourrions survivre que par hasard. Par un fait étrange, dans ma jeunesse, j'avais un adage que je me répétais toujours en cas d'échec ou de malheur. Au moins, on ne mourra pas de faim. Et je croyais dur comme fer en cette phrase. Et voilà qu'à 30 ans,
je me trouvais dans la situation d'un homme qui meurt véritablement de faim, qui se bat littéralement pour un morceau de pain, et ce bien longtemps avant la guerre. Sur l'air respiré, sur les forêts des souffles à travers les plaines, loin des graines des idoles des armées du showbiz, sur les scènes des bises et des baise-mains, j'aide des fleurs amies à pousser. Sur l'air à respirer, sous les forêts des souffles à travers l'amour, et aux détours épais de l'amitié, aux vertes années amoncellent des merveilles, et j'accorde à vos cordes végétaux l'eau qu'il vous faut pour vous lier à moi. Et toi, fée, tu réapparais. Sur l'air respiré, dans les forêts de votre liberté, je me prosternerai devant vous et vous parlerai sous l'air fou et doux du ciel bleu Vishnu. J'adore vivre et me libérer.